Święty Pieter ogłosił przetarg na zrobienie nowej bramy w niebie. I zgłosiło się Czech, Turek, Niemiec i Polok. Najpierw oglądał ofertę od Turka. Patrzy się, a tam 9 milionów. Turek coś ty ogłupiał? 9 milionów. Święte Pietrze, no przecież wszystko zdrożało. Materiał 3 miliony chce zarobić, no i 3 miliony jest robocizna. Ogląda teraz od Niemca. Patrzy się, a tam 15 milionów. Niemiec, 15 milionów. Święte Pietrze, słuchajcie, to musi być rektyk takie po niemiecku, konkretne. 5 milionów jest robota, 5 milionów materiał i 5 milionów muszę zarobić. Teraz oglądał od Poloka, patrzy się, tam 29 milionów. Polok, Święte Pietrze, słuchajcie, zrobimy tak. Święty Pieter se weźmie 10 milionów i ja se wezmę 10 milionów, a za 9 znów to zrobi Turek. Przed bramą w niebie święty Pieter Antkowi godo. Słuchaj, trochę żeś był dobry, trochę żeś był zły, dlatego masz wybór. Możesz iść albo do nieba, albo do piekła. Wybieraj. Święty Pietrze, słuchajcie, ale ja nie był ani tu, ja nie wiem, kaj mu iść. Czy mogę sobie obejrzeć? Ja. Poszli do nieba, patrzą się, a tam tak nudno, tak cicho. Święty Pietrze, mogę iść obejrzeć do piekła? No pewnie, to windy i zjechali na dół. A tam zabawa, jorgusie grają, wiecie, jak 100 bandytów, wesoło. Ciołchy bez tego obleczo. Jak mu się spodobało. Święty Pietrze, ja chcę być tu. Ale potem już nie ma odwrotu. No nie, ja to chcę być. Rozsiadają się, a Antek patrzy się, ale te dziołchy, one nie mają tych łonych. Święty Pietrze, słuchajcie, ale one nie mają tych łonych. No właśnie, Antek, to jest to piekło. Do nieba dostało się 3 chłopów. Święty Piotr ich tam przyjmuje. Słuchajcie, tu będziecie mieli zadane pytanie. Wiele razy żeście zdradzili swoja baba i od tego będzie zależało, czym będziecie w niebie jeździć. Pierwszego pytał, wiele razy żeś zdradził baba. Święty Pietrze, dużo. No to Fiacikiem będziesz jeździł. Tego drugiego, no nie wiem, może z 2 albo 3 razy. To BMW. A tego trzeciego pytał i ten trzeci, że no w ogóle nie zdradził swojej baby. No to dostajesz Ferrari. Za jakiś czas na tym niebiańskim skrzyżowaniu spotykają się zaś w trójka. No i patrzą się, a ten w tym Ferrari cały taki zapłakany, smutny jak pieron. Tamci się pytają, a co ci się to stało? Wiecie co, chłopy? Ja tu niedawno spotkał swoja baba na hulajnodze. W niebie na ławce siedzi se babka z dziadkiem. A tam tak fajnie w tym niebie. Te aniołki, ta zorza polarna, ta tęcza, zwierząt pełno. Taki spokój, żaden się z nikim nie wadzi. O, jak pięknie. Nagle tego dziadka coś wziął kryka i ta babka po tej łepie pierę. Babka, o, coś ty Zefer, co ci się... No. Ani nie godej. Gdyby nie ta twoja zdrowożywność, to byśmy już tu dawno byli. Jako babcia dostała się do nieba i zaraz co zaczęła szukać swojego chopa. Co ona się tam naszukała? Tu, tamtego, no niestety go nikaj nie znodła. W końcu zwraca się do świętego Pietra. Święty Pietrze, słuchajcie, a ja tu swojego chopa nie umiem znaleźć. No jak się nazywał? Alojz Buła. Wziął, otwarł taką wieloksięga. Patrzy się najpierw w kategorii dobrzy. Niestety nie znot. Normalni. Niestety też nie znot. Porządni. Też nie znot. Go do babkona, ale może on do konkurencji poszedł. A poza tym powiedzcie ino mi jedna rzecz, bo to jest ważne. Wiele lat żeście byli po ślubie. No, 50. Toście mieli od razu gadać. My go musimy poszukać w kategorii męczennicy.